Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Di video kali ini gue mau mukbang jengkol balado yang super pedas. Sebelum nanti gue mukbang, gue juga mau masak dulu jengkolnya itu. Ini dia bahan-bahannya, sama 500 gram atau setengah kilo jengkol yang udah potong-potong. Ini tomat sama daun salam. Ini dia si setannya, cabai 100, cabai rawit. Nah, ini bumbunya. Oke, ini minyak goreng. Ya, ini kayaknya udah mendidih, udah panas. Langsung aja kasih daun salam. Ini tipsnya nih kalau mau goreng jengkol biar nggak bau di mulut nih, daun salam ini super empuk tapi nggak terlalu bau. Ya, kita lihat. Oh, pas kayaknya udah matang ini. Oke ya. Kita tumis dulu ya dulu. Oh iya. Udah harum. Saatnya kita tambahin ini dia si cabai setannya. Kita kasih bumbu kaldu jamur. Sekarang tomatnya seledri hitam. Ini udah matang. Ya, yang terakhir jengkolnya yang tadi kita udah goreng. So, kita tuang. Semua tanpa sisa. Aduk. Ya, ini kayaknya udah matang. Langsung aja kita angkat. Alhamdulillah. Ini langsung taruh di atas. Habisin sampai bersih. Oke, ini udah jadi semuanya. Setnya tinggal makan. Ini jengkolnya. Jengkolnya dulu ya. Mantap men. Mantap. Mantap. Gila. Semangat.
Jangan lupa subscribe,